Тобурокап кемис күхүнэ. Итинигатта кохон түхүлгете уран тыл устарын вехэ билулуғын намыгар түмтэ. Кохон аятчылар күрэхтэрэ нарутнэ паэт олар бюджетин тэлгэхэтигэр бэхэстүгүлін тэрэлінде. Икі күн устата айар тыл атлахтара уран тыл устара күн күрэс бұлжастылар. Бүйтір Тобурокап түмелін тэлгэхэтигэр кохон күнгіл түхүлгетигэр бұйыл кахангытағар дэл бэх 106 түйет сақаты унсуметен сомсон кохонгы холбан аятчылар ақтыс пыттый көрістілер. Урук сыларга бидилиан кохон ютаркыттар боллахтарына бусырыйга 12 лустан 13 кураттан барта 15 түмсүк элбит. Кебай луын мүгучун эхлеген кырдал түмсүйте билинге кемге орыннақ айылға қарыста болын теметін арыйда. Бүк элбит өжеттарын мәне чайдатан иннен болбата бігі үлебітін тенге ұрытыған, тенге бігіні күтті бүйерен, ардығар қайған, ардығар үнегімдің болар ден сүбелен, өтелілері кенлері олы сүйіктен тірейіне. Күн екі саңаргар Петр Николаевич сүбелен балықта бұд сәменес тарқылағыр ұрыт айық кейті дуарахайда оны сәрге сава менің бұхарыға көрақ тестілер. Икис күнүгөс болбут түйөт көңүл страга кылгас кемге кохана етигер курактыхиге быйыл саргы ко көңүл ден толкуйдатар темени этте. Манна кылгас оларын мене таскы сурулуок сыды тыллары суруен, тогуан ағыз кыттачытан икис сылын мене ханластан Михаил Санников бастыгынан ааттанна. Көңүлү көрдөһөн ылбаттар, көңүлү кехилен ыппаттар. Көңүл эн дуһан ыраха, ологун өрөгөй чыпчалы. Кохан көңүл түхүлгете уратытынан аманы күрэхтэхи болбат. Ким даханы ким бу кохандарын, канны кохандарын агалдара көңүл, кас кохан агалдарыгар эме биребе берилдер, микрофон берилдер. Уанна бу көрсүхүтүмүгүнен комурунюк, кохан комурунюгон оғылын тақсар. Бес улустата бу түхүлгеттен кынаттанан ийлер арылан элбэх кенеге тағыста аяр куттаактар түмсүйлере үксээте. Көмүс күхүнтен күй сылан аны икки сылынан эмие манна Бүтүр Тобурокап тэлгэхэтигер кене караган иннигер саңа санааларын арыйан кепсиэхтере. Василена Федотова, Александра Адамов, Саха телевидениете, ВЭХЭ Бүлүү.